Kohima laga Kitsupozu colony te 14 families kun khan bishi bhag business kuria manu ase. Tai khan Tuesday, March 19 laga din 12 baji nishina te achanak jui ulai kena tai khan laga property khan bishi julai dishe. NSDMA logote janishe ki tinta ghor pura julishe, charta gari partially julishe, aru duita pura julishe koishe. Osor te thaka ghor khan ke bi khatra ania koishe. Age te OC logote bi janishe ki 10ta dukan, ekta bike aro ekta scooty bi pura julishe. Colony laga chairman Tsisenile Sachu pra jankari dia homoi manu khan bishi ahi kena madad dia nimite bi thanks janai dishe. Victims khan logote kotha kuria homoi jani paishe, tai khan lakh laga property etu jui pra harai dishe. NSDMA pra etia assessment tu kuri ase koishe. Bad din happens hua laga tu ami khan colony te enika jui jula laga enika ahi kena log pa laga te bishi ami bi bishi mon dukh kurise. Aru enika achanak nabhabia laga enika fire ahi kena ami la colony te tinta charta ghor julai dise. Hoile bi ghor etu ghor tinta te dukan kuria laga, pan dukan bi, second hand dukan bi, aru hardware dukan la store bi ase, enika ghor dukan khan bi sob julai dise, aru gari bi choita julai dise. Aru enika happens kuria time te ami bi bahar te birai thaki kena ahi kena log paise, aru log pa logote jui tu dangor para enika pat jula khan tu ekdam fast hoi kena julai dise, aru details tu moi etia sob tu jania na hoile bi enika details khan tu ami laga team panchayat khan bi etu khan hoda hodi kuri kena piche te details koi dibo, aru apuni khan ahi kena ami khan nimite enika mon di kena news khan loa nimite ami bishi thanks di ase. Aru ekta tu ami sob ke bi thanks dia laga tu police hobi, army hobi, aru dusra colony te bi manu khan ahi kena ami khan ke bishi madad kuria para ami colony naam para sob ke thanks janai dise. Thank you. Moi la naam tu Ketukrizo Metsulo ase. Moi Bura Bosti laga PKL ase. Aru ghor julia tu ami khan la ghor niche te para jui ulaise. Ami bi ghor te thaka nai. Ami la bacha school te program thakia karne school te jai kene program te tai ke sai thaki kene aha tu moikhan la ghor te dunga hola ase. Jai kene bitor te saman uthabole ja tu sob ek bor bor kagos jula nisna juli kene saman ekta bi uthabo para nai, ami laga saman ekta bi. Ami laga property khan tu dukan la saman tu komti hoile bi 5 lakh nisna thakibo, aru ami la poisa cash tu 15 lakh opor pura julai di dise. Aru ami la ghor bitor la saman ki, ghor te ami saman, household la saman bi sob, fridge, TV, aru machine khan bi sob julai di dise. Ekta bi uthabo para nai. Etu ase, moi la saman sob julai dise, ekta bi uthabo para nai. Property pura milai le 30 nisna tu thakibo pare. Thank you. Tu yate dukan kuria manu ase de, ami laga naam tu Kamrul Islam ase. Hoile bi ami laga cash money tu 42 aro etu milai kena tu 50 plus eni poisa khan tu joli jaise. Aro saman tu all rounder sob thakise, etu grocery shop nishina ase. Etu milk khan, dudh khan, etu chini, dal, etu sob thakise to everything dukan laga saman khan tu sob joli jaise. Olop bi ulabole paria nai. Naam tu Kalim Ahmad ase to. Bole moi dukan kuri ase, 4 sal, 5 sal para beshi saman thakise moi laga dukan te. Aru asan ka para jui para joli jaise, aji morning te. Kote para jui lagise etu khan tu ami khan tu najane, achanka para tu joli jaise, etu hi ase. Aru etia tu keneka koribo apni khan dekh sabi, besi jui, ami khan laga dukan te tu besi saman khan thakise, etu para eneka hoi jaise, etia keneka koribo na, ami khan bi matha kam nakora hoise, keneka koribo etu tu na, etu hi ase aru eku nai, kile mane ami khan dukhiya manu ase, aru etu jolise etu hi ase.